Good afternoon. So, ano daw ini yana nga aton, labi na nga may-ada kita MOA signing regarding han aton PCCI ngan hiton CDA. Ngan na-mention nimo about han mga awards nga dapat ihatag hiton mga farmers. Well, actually, ini nga amon nga GOLF Awards, ano, may-ada ini acronym la ini nga GOLF, no? Pero halaba ini iton kasidngon, but it's more of something to do with mga awards recognizing hiton mga iba-iba nga magkadurudilain nga industry. And now, this year, actually, gin-upod naton yana an agriculture. That's why nag-tie up kita hiton mga agriculture cooperative through the CDA. Pag-recognize ini hiton aton mga farmers, of course, definitely to entice it aton farmers to do more. Yeah. So, ano it at nakikita hini nga baga advantage labi na nga didto na mga farmers, ngan kon ano iton ira baga maibubulig labi na it ira pan-adlaw-adlaw nga Well, kami man gud, may-ada kami agriculture cluster hiton amon chamber, ano. And then, may-ada hiton amon committee hiton chamber, assigned na mga officers hiton agriculture, na they're collaborating with, actually, with the Department of Agriculture. When in fact, they have series of meetings with the Department of Agriculture kon ano it baga pwede maibulig hiton private sector nga diton pag-agrikultura, because maaram man gud kita nga iton agrikultura amo iton aton backbone hit aton ekonomiya, no? So, kinahanglanon diri naton pabay-an because we cannot be all the time magiging puro na la kita import, no? So, amo ito nga we want na to strengthen iton aton agriculture. Ngan an aton naglabay nga gobernador, Governor Mick, is one of the advocate hiton agriculture. That's why amo gihapon ito with a series of meetings an aton naglabay na governor, ngan nalipay kami nga paglingkod liwat ni Governor Icot, iginpadayon niya ini, no? When in fact, hi Governor Icot, no, nag-initiate hin usa nga app na ngatanan nga aton producers, ada la isusulod nimo kon ano it imo babaligya. Ngan ikaw, kon ikaw gusto gihap mamalit, ikaw usa nga restaurant or ikaw nga hotel, pwede ka diretso mag-communicate ngadto. So what, ano it buot ipasabot hini? Because siring pa man, gin-iibanan naton iton mga middleman, no? Nga, kumbaga, it usa nga nanginginahanglan, diretso ngadto iton supplier para mas madurudali ngan makakaburubarato ngan makakahatag la iton presyo nga maurupay iton mga farmers. So, amo ito nga gin-agree ini nga app, no? Adi ini makikita iton app naton. So, masulod ka la iton app, masiring ka kon may-ada nimo pananglitan yana produce. Pananglitan kamatis, lettuce. So, makikita yana iton pati presyo, magiging competitive na ngatanan. So, open market ito. Amo ito ya nga gin-tie up gihap ito ni Gov Icot, PCCI. Amo ito nga nalilipay kami nga we're trying to strengthen hiton agriculture sector. So, yana liwat, Sir Eugene, bali kay yana man gud iton araba hiton aton mga mag-uruma is the hataas it presyo hiton fertilizer. Ano daw it mahihimo hiton aton organization? Well, iton fertilizer, ano, naiha naman gud ini naton nga problema nga naghihinitaas. Because maaram man gud kita, waray naton locally produced nga fertilizer. Ngatanan ini tikang ha gawas, number one ini tikang ha China. So, when you say of imported, ngatanan gini-import, palagid-agid ini hiton aton fuel nga aton gini-import. Talaga, it's market-driven, ngan of course, iton international market, which we really cannot control. Amo ito kon kay ano nga, iton DA, nagkakamay-ada hin mga subsidy, paghatag hiton mga farmers through hiton mga fertilizers. May-ada usa nga programa. But siring pa man, these are short-term initiatives, ano, nga kinahanglanon gihapon, I think, iton DA, ripasuhon, nga magkamay-ada gihapon nira para iton mga farmers, nga kumbaga, an long term, nga puro diri dole out iton ginahatag. Message na la naton para hiton aton mga farmers, labi na iton mga miyembro hiton aton cooperative. Well, siring pa man, ini nga aton ayo award yana, no, nga igahatag pag-recognize hiton aton mga farmers cooperative. Patikang pa la ini naton yana nga year, gintatagan namon kamo hin pagsidungog because gusto namon nga maging makurkusog iton aton mga parag-uma. Pinaagi gihapon iton aton mga cooperatives because without this, din mga parag-uma, iton aton numero uno nga dinhi nga aton problema, it pagkaon. Eventually, bangin kita magkulang pagkaon, kon diri tagan naton importansya it mga parag-uma. Kon kay ano liwat ini nga mga cooperative, no? Nga kinahatag naton nga cooperative farmers because nakikita naton nga dako it importansya, dako it role hiton cooperatives because makikita naton nga ngatanan na government initiatives, ngatanan na kanang tikang hatag hiton gobyerno, papaagi hiton usa nga kooperatiba. Why cooperative? Because diri pwede iton usa nga panhatag kon may-ada kalulangganayan nga para short term la. Because kon ginahatag an individual nga tawo, automatically madali kay maubos. Pag-aabot it patron, birthday, kon pananglitan an hatag hin baboy, ano? So, kiniihaw dayon. Whereas kon cooperative ka, magsasarit ka it im mga members or magbabayad ka. Amo ito actually iton usa nga ehemplo, iton usa nga kaupayan kon kay ano nga ginbubutang ini hiring cooperative. Ano, among farmers gihapon, ini nga mga parag-uma, magtaranom, kay ano nga dako importante gihapon ini ginbubutang cooperative? Because number one, natututdo an gihapon nira financial literacy. Diri puro iton halin, nagiging konsumo na nga tut konsumo la. But eventually, kinahanglan gihapon ito hin pamuhunan para kaurhian. Thank you very much. All right. Thank you.